No nii, nüüd me oleme Võru linnakodaniku Jüri Luigega siin tulnud siia Tamula järve äärde Võru linnas. Ja ausalt öeldes, ega ma ei teagi, millest sa tahtsid rääkida, et sa kutsusid siia, aga mis probleemid siin on? Probleemideks on see, et praegu siin istume, on siuke hea vaikne, on natuke tuult on. Aga kujutage pilti kesksuve, rand on rahvast täis, kõik võtavad ilusti päikest, on siuke vaikne. Ta peabki olema siuke vaikne, rahulik soon. Ja siis iga natukese aja tagant tuleb siis mingi täielikult lambapead kihutavad siin oma nende skuutritega. No, ma olen hästi palju läinud selle skuutrite sõitu ka võistlustasandil. No, see on öö ja päev. Vaadata mulle ka mitte midagi, kui 2-3 lolli tivi välja jätta, kes siis vaatavad suu lahti. Aga rand on rahvast täis. Ma tulen ka, tahaksin oma mõtetesse olla. Võru on ju nagu puhketsoon. Ja nüüd on meil siin Tamula järv, mis on 2,2 kilometrit. Siin ei saa kõiki trikke teha, mida tarvis on. Et näidata seda skuutrite sõitu nagu spordi. Aga ma segan vahele korraks, et vahepeal siin need skuutrid kadusid ära, aga nüüd tõesti sel aastal oli nagu kuidagi neid eriti palju ja mulle juba tundus, et nad isegi ajavad neid või siis peletavad neid puhkajaid või inimesi eemale siit. Ongi sellepärast, et kui ma ei saa rannas rahulikult olla, ma otsin kuskil teise koha. Nii, aga see on ju meie visiitkaart siin kesklinnas puhkesooni jaoks. Ja. Et siin oli mingi 10 aastat tagasi oli ka niimoodi, kus need skuutrid siin tiirutasid, eks see praktiliselt inimesed ei saanud üldse suplemas käia. See on üks asi. Siis nad kadusid ära vahepeal ja nüüd on sel aastal on nagu täiesti nagu paidu tagant jälle väljas. Jah, ja see on nüüd praeguse linnavalitsuse praak täielikult. Seda saaks piirata 1-2 määrusega. Ja ma luba... Ja, aga ma arvan, et tegelikult põhjus on selles, et vaat siin ongi see, et linnavalitsus ise, nad ei ole Võru inimesed. Et miks ongi halb, kui linna juhtima valitakse inimesed väljast poolt. Noh, põhiliselt Võrus on praegu kamandavad, eks ju, rõuge inimesed. Et siis nad, kui nad siin ei ela, siis nad ei ole ka kursis sellega, mis siin toimub. Nad igapäevaselt ei käi siin rannas, nad ei kasuta neid linnateenuseid, nad ei teagi, mis siin linnas üldse toimub. Just. Ja nüüd jõuame selle probleemi juurde, miks ma üldse täna seda räägin. Sellepärast, et umbes pool aastat on mulle kurtnud. Mu oma vennas kaas arvatud, kes käib siin kalal. Skuutrite viga on selles, et nad keeravad põhjamuda üles. Ja kui nüüd hästi korralikult vaadata, siis pärast skuutri sõitu on terve hunnik surnud maimesid. Tegelikult need skuutrid tapavad ära selle järve kalavarud. Ja lisaks ka muule, ma olen tähele pannud, et siin õitsesid need ilusti need vesiroosid ja vesikukud, siis nad on ka need põhjast lahti ajanud ja siis... No. Jah, sest kõige huvitav on see, et meil on siin see koht, kus neid skuutrid sisse lastaks, on seal silla juures. See sobiks ütlem näiteks sellele samale kaatrate sisse lasmises. Kaatrate ei ma kohe jõua. Aga ma ütlen veel kord, tegelikult ütleme, sina, mina võib-olla seda nagu ei tunneta, aga vennase ajal ja vennase tuttavate ajal ma tunnetan seda, et nii naljakas, kui see aga ei ole paljude inimeste jaoks, kes siin Võrus elavad, on kalakäik mitte ainult hobi, vaid see on ka nende söögilaud. Ja see ei jää iga aastaga nõrgemaks. Ühesõnaga, see skuuterdamine vähendab kalavarusid siis või kahjustab kalavarusid? On juba kõvasti vähendanud. Nii nagu skuutrid hakati siin lubama mõned aastat tagasi, nii inimesed kurdavad, et mitte saak suvel langeb igal juhul ka talvel. Talvel mingit lärm ei ole, ei ole, maimed ju tapetakse ära. Eks ole. Kui nüüd inimene tahab sõita skuutriga, tuleb siia, palun väga, on võimalus. 2 kilomeetrit edasi siit on Lagula järv, 8 korda 6, sõida tee, mida tahad. Sügavam järv ka veel, eks ole. 4 korda suurem ja palju sügavam. Joo, muidugi sügavam ja kõik. Aga see ongi nagu, ütleme, noh, nagu... Aga miks nad siin sõidavad siis? Lihtsalt edvistamise mõttes või? Kuule, ma räägin, et see on, noh, vabandus, selle samuse näitus.
kuidas nad sõidavad. Ühtegi normaalset trikki ei ole, ühtegi sellest, noh, sõidab 2-3 minutis, on toss väljas, siis hingeldab seal peal, eks ole. Nendele kalavarudele siin piisab, siis tuleb järgne. Silmailu ei ole sellel sõitmisel. Ainult on üks lärm, täiendav lärm, sest kui ma tulen puhkama, ma võtan päikest. Ta on ohtlik ka, ma panin tähele, et nad sõitsid siin lastele ja inimestele, siin suplejatele küllaltki lähedal siin tiirutasid siin ranna ääres. Jah, kui ta on ohtlik nendele, kes ujuvad kaugemal, aga kaugemal ei tohiski minna. Ta on kallid sõbrad. Ta keerab selle siin ranna ääres, ei ole nii sügav. Ta keerab selle muda üles. Ma olen pärast skuutritega sõitmist läinud vaatama, läheb üks 10 minutit mööda, eks ole. Ja see vesi ongi sogane. Nii naljakas, kui see vesi ongi sogane, eks ole. Nii et ega ma ütlen, kui tahate sõita, palun minge vagulale sõitke. Seal ei ole nii-öelda puhkesoon. See on siin linna visiitkaart, eks ole. Ja nüüd ma tahan jõuda põhimõtteliselt. Esimene asi. See ei vaja raha, ei mitte midagi. Mul on nii palju kirjaoskust. Satun volikogus. Esimene asi. Määrus, mis keelab siin sõitmisel. Küll ma vallaga kokku, sest vald ei ole ka huvitatud linnaga kogu aeg vägikaidastada. See on aga skuutritega sõitmises, jah? Jah, ja teine asi veel. Mootorpaadid, mis siin sõidavad. Kuulge, kui juhkid, kui praegu juhatame, näed, mis siin on purjekas normaalne. Toa kaater, mis seal juba on, eks ole. Pööratud võimas ka. Miks sa siia tuleb? Sa ei saa kasutada seda võimsust, nii sama loksuda. Palun, siin võiks olla igal pool märk, nii nagu on isegi Peipsi ja Lämmijärvel lähedal ja seal Peipsi, kui sõidad seal kitsas kohtas, kus on suvilad ja kõik. Märk on üleval 30 kilometrit. Tahad sõita, palun sõida, keegi ei keela. Naudi seda, siin paned kaasi põhja, naks on ühel pool, naks teisel pool. Milleks seda vaja? Et meie suus on vaja sõita. Ma vaatasin suvel palju andre. Ta võetakse kõrgusmoment. Kas me joondume päevas kahe inimese järgi või 200 järgi? Selge vilt. Üks peab nagu järgi anda. Siin peale vetelpääst ei tohiks kellel kulla õigus sõita kiiremini kui 30 kilometrit tunnis. Ja see tähendab seda, et ma ütlen, et kui on võimalus ja seltskond või mina või keegi saab sinna volikogus esimene asi. Alustame sellisest asjast, kuhu ei ole tarvis raha. Skuutrit keeluvärgi alla ja kõik mootorpaadid välja arvatud. Et me siis päästeamet, sest temal on õigus vetel pääste, sõidavad siin maksimum 30 kilometrit. Sellepärast, et see on piisav kaugus kummalki poolt rannas, mis suhtes paikades peaaeg ongi see, et seal ei tohigi sõita. No kuidas meil tohib sõita? Et täiesti linnavalitsuse tegemata töö. Nüüd üks asi veel, mis on selle rannaga seonduvad. Nagu ma eelmine kord rääkisin, kujutagi tundi, et see on nüüd normaalne puhkesoon ja seal pool on park, ongi nagu asi korras. Mis puutub veel sellesse kohalikesse valimistesse, siis viisakus oleks öelda, et näiteks Keskerakond, võtame seal, kui hakkas silma, see, kes see taristu, Visnaku, jah. Kui te lähete teete selles turu peal valimisreklaami, siis palun lähtuda, siis härra Visnaku, ma küsiks, mitme lamba eest saab teda loa tossi, telki ei saa panna niimoodi, et ta on juba 10 sentimeetrit ülekäigu raja peal. Mis sellest, et selle siseplatsiga, aga kui on ülekäigu rada, siis ülekäigu rada ajal on omad mängureegid. Ja ka see telgi suun oli pööratud ülekäigu raja poole. Niimoodi, et inimesed, kes sinna jäi telgi juurde seisma, takistasid ülekäigu rada, niimoodi, et inimesed tulid minevalt ja seal teatme mööda. Aga autod ei sõidanud. Kui keegi oleks jäänud seal platsiga auto alla ja see on ülekäigu rajast väljas, süüdi jalagi. Aga ta ei saanud käia selle ülekäigu raja peal, sellepärast, et Visnaku oma Keskerakonna telgiga tegi niimoodi,
et ülekäigu rada on häiritud. Et see on siuke noh, repliigi korras elementaar viisakusest, mida võiks nagu teha. See oleks nagu kattu võtlikult selleks, mis ma oleks tahtnud see kord öelda. Aga siin võiks olla lubatud siis ühesõnaga siin järve peal siis nagu purjepaadid, eks ju, ja sõudepaadid ja sellised asjad. Jaa, sest et nüüd ma jõuangi sinna ühte teise. Siin võiks ju saada üürida lausa sõudepaate. Siin ma ei ole tähele pannud, et siin keegi nagu paadiga sõidaks, aga see on just paras järv nagu paadiga sõitmiseks. Tavalise sõudepaadiga siis, rahulikult. Mina mäletan küll, et siin oli paadi vaenud. Olul väga, ongi üks neli-viis paati. Väiksemates kohtadeski on paadilaenutus, pole veekogu ollagi kanalite peal, ükskõik kus kohal on paadilaenutus. Kui skuuter ei kihuta, paadiga saab ükskõik, kes saab rahulikult sõita. Kui mootorpaat ei kihuta, ei tekita laineid, saab sõita vähe sellest. See ei häiri silmaidu, kui ka päeval mõni kalamees on seal, eks ole, kuski püüab kala. See käib nagu normaalse veekogu haldamise juurde. Kui on muda jugane, see ei ole see. Ega see purjekas, mis mõeldis praegu siin. No katsu selle purjekaga sõitagi, kui pikki seda randa kihutavad need skuutrid. Sa pead neid jälgima. Sa ei tunne isegi oma purjevaadist mitte mingisugust mõnus, sellepärast sa ei saa keskenduda ei sõidule, ei tuulele. Vaid sa pead vaatama, kust jälle keegi midagi mööda uuris. Ja siin ma käisin suvel täiesti pistelselt, mul ei olnud ühtegi päeva, kui ma oleks siis jälle nagu puht juhustikult selle. Mõne paarutamise peale siin oli see siis mõni paat, mootorpaat andis kõvalt tuuli. Noh, skuutikest ma ei räägi. Ja nad tuleks nagu siin harjutama. Ma räägin, kui Lõuna-Eestis ei ole seda kohta. Palun tagu, ma soovin olema mõni kilometri näin sõita. Mitte midagi. Need jah, see situatsioon on siin nagu tagus saanud aandu. Siis eks ta läheb iga päevaga minetumaks ja agressiivsemaks, nii et mul on nagu ülejäänud ühesmõttes kõikide teikide panijatele kõikeks olema. Kui te ei suuda jälgida elementaalseid reegleid, kui võiks panna, et ei takista liiklust, ei häiri näiteks. Ta pani oma plakatid üles kõik, kes nägi, kes tahtis. Ma tulen turule, kindla, soovin, ma tahan midagi osta. Siis ma pean laveerima nende kompletipastakate vahel, eks ole, vali mind. Mul ka teine kord turu peal ostmis ei suugi ära, sellepärast, et ma tahtsin keskenduda kurdile. Ma pean keskenduma keskerakonnale. Ma tahtsin osta kott kartulid, eks ole. Aga siis vahib jälle, et mõni miksi erakonna kaasune vastu. Mõne või silt üles, et ära häiri ostmist. Nina. Selge, aga suure tähtsule. Palun.